א גוטן ליל שישי, ויהי ערב ויהי בוקר, יום השישי ויכולו שמים בארץ וכל צבאם. מ'גייט מאכן היינט קידוש יעצט, א לחיים. היינט נאכט איז די יארצייט, די איין און דרייסיגסטע יארצייט פון רבי שלמה בן נפתלי, ט ז מרחשוון, כ'געדענק נאך ווי היינט, ס'איז טאקע געווען א דאנערשטאג ביינאכט אזוי ווי יעצט. ס'איז געווען זייער א שאק פאר מיך. איך האב איך האב פונקט דעמאלטס געדארפט גיין טרעפן, איך האב געוואלט גיין טרעפן אדער מוצאי שבת, אבער איך האב געהערט ער פארט אויף טאראנטא ערגעץ, איך ווייס, אדער דעמאלטס די קומענדיגע דאנערשטאג האב איך אים געדארפט גיין טרעפן, און יענע דאנערשטאג פרייטאג צופרי בין איך אנגעקומען פארטאגס אין ישיבה, איז מען מיר געקומען זאגן, יואלי דו מוזט זיך זעצן שבעה, איך? וואס איז געשען? דיין רבי איז אוועק. וואס? איך האב נישט געקענט צוזאמשטעלן וואס הייסט דיין רבי וועלכע? כ'מיין דאס האב איך נישט גע'חלומ'ט אז ער איז יענע צייטן בכלל געווען זייער אפגעפרעגט אין די גאס. און ווילאנג כ'האב געהערט, איך האב עס נישט געקענט גלייבן, ווילאנג די chaplain אליינס, בראך, האט געלערנט מיט מיך און ער האט עס געזאגט יא, מ'האט געמאכט די טהרה אין יראים chapel אין וויליאמסבורג. Which is also wow. But אזוי איז געווען, ער האט געלערנט אין ישיבה אין וויליאמסבורג ביי רבי שלמה היימאן, נאך פאר ער האט געלערנט ביי רבי אהרן קאטלער, און נאנט געווען ביי רבי אהרן קאטלער, ער האט געלערנט אזוי פלייסיג דארטן, אז רבי אהרן האט געזאגט אז דא וואקסט נאך א רבי עקיבא אייגער. און ווען ער האט געהערט אז ער איז געלאפן קיין חבד האט ער ממש געוויינט און האבן פארלוירן א רבי עקיבא אייגער. און ער האט ממש דאס איז א example פון מפקיר זיין די וועלט מיט יענע וועלט פאר אנדערע אידן. און אויך דורך דעם האט ער האט ער זיכער איינגעקויפט א גן עדן, אבער ער האט נישט געקויפט די גן עדן דורך טון תורה ועבודה נאר ער האט אוועקגעווארפן opportunity פון קענען זיין די גאון הדור כדי צו קענען אנדערע מענטשן זיין גאון, אנדערע מענטשן זאלן קענען connect ן צו אידישקייט. So, מיר מאכן א ברכה, מיר זאגן אמן לעילוי נשמת רבי שלמה בן נפתלי, ברוך אתה אדוני אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. לחיים. אויך איז געווען די חזון איש'ס יארצייט האבן געשמועסט. טוט זיך יארצייטן. מענטשן געדענקען, א מענטש וואס טוט גוטע זאכן אויף דער וועלט געדענקט מען. זכר צדיק לברכה. ויען אברהם, אונז האלט מיר יעצט אינמיטן די מעשה אז אברהם שטייט און בעט זיך מיטן אייבערשטן דא, אז אפשר אויב ס'איז דא פופציג צדיקים אין די פינף שטעט, דאס מיינט צו זאגן א מנין פאר יעדן שטאט, א מנין צדיקים פאר יעדן שטאט, איז אפשר פאר די פופציג זאל מען זאל מען ראטעווען די גאנצע, פרובירט צו ראטעווען די ערגסטע שטעט אויף די וועלט, די גרעסטע זימה, די גרעסטע פארדארבנסטע מידות, און אברהם אבינו, דאס מיינט די מקור החסד, ער קומט דא, ער שתדל'ט פאר די גרעסטע שקצים, ער שתדל'ט פאר די גרעסטע אויסווארפן, ראטעוועט זיי, אפשר ווייל ס'איז דא פינף צען צדיקים אין יעדן שטאט, ממילא איז דא א מינימום פון א מנין פארן עולם, קען מען ראטעווען אלע פינף שטעט. און ויען אברהם ויאמר, ער זאגט הנה נא עלתי לדבר אל אדוני ואנכי עפר ואפר. ער זאגט איך האב יעצט געוואלט אנהויבן, איך האב געוואלט אנרעדן צום צום באשעפער, ואנכי עפר ואפר, איך וואלט שוין געווען, איך וואלט שוין געדארפט זיין שטויב און אש ווען נישט דיינע חסדים. איז דאך געווען אברהם איז דאך שוין אריין אין קאלעך אויוון. ער זאגט, איך האב אפילו נישט, און איך רעד דא, אבער רבונו של עולם זאגט ער, ועשה אברהם ואמר, הכען את גייסט למלא לקדם השם ואנא עפר וכתם. אולי יחסרון, טאמער וועלן פעלן חמשה מהצדיקים, חמשה, ס'וועט פעלן פון די פופציג נאר פינף, דאס מיינט צו זאגן ס'וועט ניין ניין, און דער בעל שם טוב זאגט ס'וועט זיין ניין, ער וועט זיין א צענטער, ער מיינט צו זאגן דא, דער רבונו של עולם דו וועסט זיך מצרף זיין דא, זיכער דו וועסט זיך מצרף זיין צו ראטעווען די אלע אידן, התשת בחמשה, אז כל העיר, וועסטו וועגן די פינף וועסטו פארדארבן, וועסטו וועגן די פינף וואס פעלן, וועסטו פארדארבן את כל העיר, די גאנצע שטאט, אלע פינף שטעט, ויאמר דער אייבערשטער זאגט לא אשחית, ניין, איך וועל עס נישט פארטיליגן און נישט פארדארבן, אם אמצא שם, אויב וועל איך טאקע דארט טרעפן ארבעים וחמישה, פינף און פערציג, דאס מיינט זאגן ניין צדיקים פאר יעדן, און איך וועל מיך מצרף זיין, דער אייבערשטער זאגט מיך מסכים מיט דעם deal, אויב טרעפן forty five. ואם יחסרון מחמסן זכאין חמסה, יתחבל בחמשה יד כלכרתה, די גאנצע שטאט, ואמר לא אחבל, אם אשכח תמן ארבעים וחמשה. ויוסף עוד, און אברהם האט נאך מער פארמערט, לדבר אליו צו רעדן צו אים, צום אייבערשטן, ויאמר, און אברהם האט געזאגט, אולי ימצאון שם, טאמער וועט זיך דארטן געפינען ארבעים, okay לאמיר מאכן פערציג צדיקים, און מ'וועט ראטעווען פיר, מ'וועט ראטעווען, מ'נעמט די פיפטע, די ערגסטע וועט מען טאקע destroy ען, but פיר קען מען ראטעווען. ויאמר, דער אייבערשטער זאגט לא אעשה, איך וועל עס נישט טון, איך וועל נישט פארטיליגן די גאנצע פלאץ בעבור ארבעים וועגן די 40. ואוסף עוד למלולו קדמוי ואמר מוהם ישתכחן תמן ארבעין ואמר לא אבד גמירה בדיל ארבעין ויאמר אל נא יכל אדוני ודברו אלי באשעפער זאלסט נישט זאלסט נישט ווערן דערצארנט און ווערן זאלסט נישט פארדריסן פאר דיך און איך וועל רעדן איך וועל בעטן נאך I'm not giving up אולי ימצא שם טאמער וועט זיך טרעפן דארטן שלושים וועט זיך טרעפן 30 צדיקים מען קען ראטעווען דריי שטעט ויאמר לא אעשה, דער אייבערשטער זאגט איך וועל עס נישט טון, אם אמצא שם שלושים, אויב איך וועל טרעפן דארטן 30, טאמער טרעף איך וועל איך ראטעווען דריי, ויאמר, ויאמר, האט ר' אברהם געזאגט, הנה נא הואלתי לדבר, הואלתי, קוק אין רשי, רשי רעדט וועגן אונזער רבי'ן זכרונו לברכה, הואלתי זאגט רשי, רציתי כמו ויואל משה, געוואלט אזוי ווי ויואל משה, ויואל מיינט איך האב געוואלט, הואלתי איך האב געוואלט, איך האב יעצט געוואלט רעדן אל אדוני, צום אייבערשטן, אולי ימצאון שם, טאמער וועלן זיך דארט געפינען עשרים, 20 צדיקים, מען קען ראטעווען צוויי שטעט. ויאמר, דער אייבערשטער זאגט, לא אשחית, איך וועל נישט, איך וועל נישט פארדארבן בעבור עשרים וועגן די 20, און צוויי שטעט וועל איך קענען ראטעווען אויב טרעפט מען 20. ואמר הא כאנת גייסר למלולא קדם השם, מה אם ישתכחן תמן עשרין, ואמר לא אחבל בדיל עשרין, ויאמר אל נא יכל אדוני ודברו אך הפעם אלי. רבונו של עולם, איך וויל דיך בעטן נאך דאס מאל, אולי ימצאון שם, טאמער וועט מען דארטן טרעפן עשרה, 10 צדיקים. ויאמר, דער אייבערשטער זאגט, לא אשחית, איך וועל נישט פארדארבן בעבור עשרה וועגן די 10, און אפילו נאר איין שטאט, וואלט איך ווען געראטעוועט אויב טרעף איך ווען 10. ואמר לכאן יתקף קודם אין השם, ואמר לאברהם זימנה הודו, מה אם ישתכחן תמן עשרה, ואמר לא אחבל בדיל עשרה. פאר די 10 וואלט איך עס נישט געטון. וילך השם, דער אייבערשטער איז אוועקגעגאנגען, כאשר כביכול, דאס הייסט אוועקגעגאנגען, ס'איז די conversation האט זיך געענדיגט, כאשר כאילו לדבר אל אברהם, ווען ער האט געענדיגט צו רעדן צו אברהם, ואברהם שב למקומו, און אברהם האט זיך צוריק געקערט צו זיין פלאץ, והסתלק יקרו את השם, די כבוד פונעם אייבערשטן האט זיך איז נסתלק געווארן און אוועקגעגאנגען, כד שיצא למללא עם אברהם, ואברהם טב לאתריה. ויבואו, עס הייבט זיך אן די situation, מיר געבן די go ahead פאר די operation סדום ועמורה. און עס הייבט זיך אן, ויבואו שני מלאכים, די צוויי מלאכים, דא שטייט שוין נישט שליחים, דא שטייט מלאכים, ווייל זיי קומען אן צו לוט. און און אויך וואס איין פשט איז ווייל וועגן פאר גאט האט מען זיי גערופן אנשים, אבער פאר לוט רופן זיי מלאכים. און זיי קומען אן די מלאכים סדומה קיין סדום בערב ביינאכט. ולוט יושב בשער סדום, און לוט, לוט איז דאך אויפגעצויגן געווארן מיט אברהם אבינו, so לוט האט אין זיך די DNA פון הכנסת אורחים, כאטשיג ער איז דארטן אין אין סדום, אין סדום הייסט ער דער צדיק, פארוואס? ווייל ער נעמט אריין געסט, כאטשיג ס'איז illegal, און ס'קען ס'קען אים אפקאסטן who knows what, plus די פלאץ איז געווען אזוי פארדארבן דארטן, אז any פרעמדער איז אריינגעקומען דארטן האט מען גלייך attacked און מ'האט געווען גרייט צו טון די ערגסטע זאכן מיט יענעם. און אבער דאך, ער האט געהאט עפעס א זייטיג טירל, ער האט געהאט אזא shortcut אין די back, ער זאגט, פיו! ולוט יושב בשער סדום, וירא לוט, און לוט זעט ויקם לקראתם, ער זעט געסט, ער שטעלט זיך אויף, ער לויפט קעגן זיי, וישתחו אפים ארצה, און ער האט זיך געבוקט דעם פנים צו די ערד, ועלו תרי מלכיא לסדום ברמתא, ברמתא ביינאכט, ולוט יתיב בתרעא דסדום, ער זיצט ביים טויער, בתרעא ביים טויער פון סדום, וחזא לוט, און לוט זעט, וקם לקדמותן, שטעלט זיך אויף קעגן זיי, וסגיד, מ'האט שוין גערעדט וועגן דעם, וסגיד איז בוקט זיך, סג'ד, מסג'ד, יא, בוקט זיך על אפו אויף זיין פנים, אל ארעא צו דער ערד. ויאמר, און ער זאגט, הנה נא אדוני, אה, קומטס אהער, איר זענט יעצט דא מיינע הערן, איר זענט דאך אריבערגעגאנגען לעבן מיר דא, סורו נא, קערט אייך יעצט, דא איז די לינקע זייט, וועסטו זען דארטן אזא shortcut, רוק דיך אריין דארטן, מאך א לינקס און רעכטס וועסטו זען, איך בין אנגעקומען צו מיין הויז. ער האט מורא געהאט אריינצונעמען פון די main טור, main door, ווייל עס איז דאך illegal. אל בית עבדכם ולינו, עס איבערשלאפן ביי אונז, ורחצו רגליכם, עס וואשן די פיס, ושכמתם, עס אויפשטיין והלכתם דרכם, עס קענען ווייטער גיין. שטייט צוזאם דא ביי מיך. ויאמרו האבן זיי געזאגט, לא, כי ברחוב נלין, אונז האבן שלאפן דא אין די גאס. ואמר בבואי כנען ריבוני, זורו כען לבית עבדכם וביתי, ואסחי רגליכם, עס קענען שלאפן דא, עס קענען זיך וואשן די פיס, עס גדמין, עס הוכן לאורחתן, עס אויפשטיין און עס גיין אויף דיין וועגן. ואמר איר האבן געזאגט, לא, אלהן ברחבה נבית. ויפצר בם מאוד, האט זיך געבעטן צו זיי. ויסירי אליו. און זיי האבן זיך געקערט צו אים דורך די אומוועג, זיי האבן געמאכט די, זיי האבן גע follow די די instructions, ויבואו ביז זיי זענען אנגעקומען אל ביתו צו זיין שטוב, ויעש להם משתה, און ער, לוט האט צוגעגרייט פאר זיי א סעודה, מסתמא געווען וויין אויך דארטן, ער האט געווען שיכור ווי לוט, right? So, איך גלייב עס איז געווען וויין, און מצות אפה און ער האט געבאקן מצות, געווען א גאנצע סדר נאכט דארטן, ויאכלו און זיי האבן געגעסן, ויתכף בהון לך דא, ער האט זיך געבעטן שטארק צו זיי, please, וזרי לבסי, און זיי האבן זיך אהינגעקערט, ועלו לבית און ארויפגעקומען צו אים אינדערהיים, ועבדו משתה, האבן געמאכט א א משתה, א סעודה, ופטר אפה להון, און ער געמאכט פיתה, אפה להון, ואכל און וכו' זיי האבן געגעסן. טרם ישכבו, נאך פאר זיי האבן זיך געלייגט שלאפן, און ס'איז גע leaked, ס'איז גע leaked די information, איינער האט געשיקט ווייטער א message, און ס'איז געגאנגען viral, און אין סדום איז מען געוואר געווארן אז ס'איז דא צוויי מענטשן וואס זענען אנגעקומען צו לוט'ן אין שטוב. נאר וויבאלד ס'איז געווען א פארדארבענע פלאץ דאס, און זיי האבן געגאנגען הו הו הו, ס'איז דא צוויי מענטשן, ס'איז דא צוויי קאסטן, צוויי מענטשן וואס מ'קען דא ארומרודערן מיט. טרם ישכבו אנשי העיר, אנשי סדום נסבו על הבית, האבן די אנשי סדום ארומגע circle ט די הויז, מנער ועד זקן, די יונגע, די אלטע, no questions, ס'איז געווען no age, no, ס'איז נישט געווען קיין קיין שום discrimination מיט וועם מ'גייט attack ן דעם. כל העם מקצה, אלע, די גאנצע פאלק פון איין עק ביזן צווייטן עק, דאס מיינט צו זאגן, רשי זאגט, קיינער האט נישט מוחה געווען. ווען קיינער איז נישט מוחה, איז געווען דאס די result, דאס איז די אייבערשטער געזאגט צו זאגן, אהה, אולי יש חמישים, וואס? ס'איז נישט דא קיין איינער וואס איז מוחה דא. חמישים? ס'איז נישט דא קיין איין צדיק דא. נישטא ווער ס'זאל מוחה זיין, נישטא ווער ס'זאל, נישטא ווער ס'זאל לאכן, נישטא ווער ס'זאל וויינען, נישטא, ס'נישט דא. דא רעדט מען פון א, פון א פולע פארדארבענע פאלק דא. עד לא שכיבי ואנשי קרתא, די, די חברה פון שטאט, אנשי סדום, הקיפו על בית זיי האבן ארומגעקערט די הויז, מאילימא ועד סבא, פון די יונגע ביז די אלטע, כל עמם מסופי. ויקראו אל לוט. און זיי האבן געהויבן צו שרייען דער אנשטעלן ויאמר ויאמר לוט האבן געזאגט היי היי איי אנשים ווי זענען די מענטשן אשר באו אליך וואס זענען געקומען צו דיך הלילה די נאכט הוציאם אלינו ברענג זיי ארויס פון דיין שטוב ונדעה אותם זאגט רשי יא ס'וועט זיין א גייט מאכן יום טוב אין די וואכן דא און און לוט גייט נא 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 דאס זענען מיינע געסט און יקראו ללוט ואמרו להם אנגעברייט די אסור לבשר בלילה, אתקינא לבשרנו ונדע יסוין, אונז האמיר זיי זיך באקענען מיט זיי. ויצא אליהם לוט הפתחה, און לוט גייט ארויף צו זיי אזוי אויפן טיר, והדלת סגור אחריו, ער האט צוגעמאכט די טיר פאר security, אזוי אונטער אים, ער האט געטרייט אזוי צו אפשר בארואיגן דאס מצב דא, ופק לבשר לוט לתרא, ודשא אחר בשרו, ויאמר ער זאגט אל נא אחי תרעי, please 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 מיינע friends, don't do this, אמר בבואך אן אחי, לטב אשם, טו מיר נישט, טוט צו יעצט נישט קיין שלעכטס. טו נישט יעצט קיין שלעכטס, איך האב דאך, טו נישט יעצט קיין שלעכטס, איך האב געסט, איך בעט, אז איך בעט די קינדער behave ט יעצט, דא געסט יעצט, איך בעט דא, די ענדס פארדארבן דאך דורך און דורך, אונז ווייס מיר, אבער איך האב דא געסט, כאטשיג פאר זיי, נא, הנה נא לי, פירט זיך אויף ווי נארמאלע מענטשן, אז דו ווילסט דווקא רעדן שידוכים, איך האב דא הנה נא לי, לאמיר רעדן ווי נארמאלע מענטשן, הנה דא שתי בנות, איך האב דא צוויי טעכטער, שלא ידעו איש, זענען נאך single, האבן קיינמאל נישט געזען קיין קיינמאל געוואוסט פון דאס, הוציאן נא אתהן אליכם, איך וועל זיי ארויסברענגען, און מיט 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 נעמען דארי שרים, לאמיר עס מאכן געהעריג, ועשו להם כטוב בעיניכם. נישט די כאפן דא מיינע געסט, דאס איז משוגע, דאס איז עכט א מין לוט move, דא האסטו מיין טאכטער נישט מיין גאסט. okay, רק לאנשים האלה, פאר די דאזיגע מענטשן, אל תעשו דבר, זאלסט נישט טון קיין שום זאך, כי על כן באו בצר קראתי, זיי זענען דאך געקומען אין מיין אין מיין אין מיין humble abode, זענען אנגעקומען אין מיין פלאץ, הא כאן לי תרתין בנן, איך האב דאך דא צוויי טעכטער, דלא ידען גבר, אפה כאן יתן לבתכן, ועבידו להן כתקתקין בעיניכן, לחוד לגבריו אילן, לא תעבדו מידם, הרי על כן עלו בטלל שוריתי. ויאמרו, און זיי האבן געזאגט, געש הלו, דערנענטער זיך אוועק פון אונז, אדער get out here אין אנדערע ווערטער, ס'האט מסתמא אנדערע ווערטער אויכעט. get out here. קוק נאר רשי, רשי זאגט עס אזוי ווי, וויאזוי? געש הלו, קרוב להלו. און עס האט א French ווארט אויכעט. trou de nous. קוק אן, trou de nous. כ'האב עס נאכגעקוקט אפילו. וויאזוי זאגט מען get out here אין French? און ס'איז געווען א אנדערע ערשטע ווארט, but די צווייטע איז de nous. de nous איז פון אונז. ס'איז ס'איז די שין איז silent, de nous, but ס'איז גע spell ט DNOUS, de nous, גיי אוועק פון אונז, אדער טרעט אפ פון אונז, אדער פוץ אפ פון אונז, אדער whatever ס'איז, פון אונז, לאז אפ פון אונז, trou de nous! ויאמרו, זיי האבן געזאגט, האחד בא לגור, איינער געקומען דא וואוינען וישפוט שפט, ער איז אנגעקומען דא, לוט איז מאן אנגעקומען דא, און ער איז שוין געווארן א שופט, ווייל יענע טאג איז ער טאקע געווארן א שופט, זיי האבן זיך גערעגט, ער איז שוין א judge אויף אונז אויכעט, ער קען אפילו נישט אונזער style, ער משפט שוין, עתה נרע לך מהם, נא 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 נא, יעצט איז מען מער שלעכטס טון פאר דיר ווי פאר זיי, דו האסט כאפט נאך ערגער ווי די געסט, געב מער! זיי זענען געווען גרייט אים צו צורייסן. ויפצר באיש בלוט מלוט, זיי האבן זיך זייער שטארק געבעטן לוט ער זאל זיי עפענען די טיר אזוי ווי אזוי ווי ער האט נישט געוואלט, ויקשו האבן זיי זיך צו אנגעקומען נענטער, און זיי זענען געווען גרייט לשבור הדלת, צו צוברעכן די טיר. ואמרו קריב להלאה, ואמרו חד עשו לאיסוסובו, לאיסוסובו, יא. והוא דאין דינא, הע, געווארן א דיין דא, געווארן א דיין, קיין נבש לך מיט די להוין, צו נבש זיין נאך מער מיט די להוין, ואסקיפה בגברא בלויט לחדא, הקריבה למאפס הדשא, מען געוואלט אפברעכן דעם דשא. וישליכו אנשים את ידם. און די מלאכים האבן געהאט די magic hand, און יופ, זיי האבן געגעבן א כאפ אן, ווי, ויביאו לוט אליין, זיי האבן אריינגעשלעפט דעם לוט צו זיך הביתה, ואת הדלת סגרו, צוגעמאכט דעם טיר. והושיטו גברייא את ידיהן, והועילו את לוט לבתן לביתו, ויסדשו אחורי. די טיר איז פארשלאסן. און אינדרויסן, זיי האבן געווען גרייט צו צוברעכן די טיר דא. דא האט מען געמוזט נוצן ממש הייליגע magic דא, וואס גייט מען טון דא? און guess what? און דא קומט אריין די most famous פסוק וואס anybody וואס נוצט מער ווי 20 פונט אויף די suitcase לייגט עס ארויף אויף זיין רענצל, דאס איז א סגולה שוין שטייט שוין פון פריערדיגע צדיקים אז מען זאל דאס טון, מען זאל זאגן די פסוק, אפילו ר' שייעלע האט געהאט אויף זיין זיין קמיות איז געווען אפאר אותיות און די איבריגע איך האב עס קיינמאל נישט געוואוסט וואס ס'איז, ס'איז געווען א ו' היי א' פיי והא אפ, נאכדעם היי היי ביי מ ו' ג, און נאכדעם איז געשטאנען א ו' ל' היי, איך האב געוואונדערט וועלכע שמות דאס איז, היינט האב איך עס discovered. ועשו אנשים אשר פתח הבית, הכו בסנוורים מקטן ועד גדול, וילאו למצוא הפתח. די מענטשן, אשר פתח הבית, זענען געווען ביים טויער פון די הויז, הכו בסנוורים. זיי האבן באקומען א מין בלינדקייט. אזוי ווי ס'איז דא באוויסטע מעשות פון די מונקאטשער פאספארט, רבי שלמה פארציילט עס, די מונקאטשער פאספארט, א איד איז געגאנגען צו צום הייליגן מנחת אלעזר, אז ער מוז אריבער גיין צום גרעניץ, ער האט אבער נישט קיין שריפטן, האט נישט קיין paper, ער מוז אבער אנקומען דארטן און א גאנצע זאך, so די הייליגע מנחת אלעזר עפנט אויף א צעטל, נעמט ארויס א קוויטל paper, אזא ווייסע צעטל, און לייגט עס צאם, און דא האסטו. א זמירות, ניין? א זמירות? דאס איז פון טאהשער רבי מיין איך. זאגט זיך פאר זאך צדיקים דאס. אבער רבי שלמה פארציילט די מונקאטשער פאספארט, רבי שלמה ברענגט ארויס אז ס'איז נאך מער ווי דעם, basically וואס איז געווען איז, ער האט געגעבן די piece of paper, ער איז אנגעקומען דארטן, און די border patrol געהייבט אויף, נעם אראפ דיין קאפל, דיין גלעזער, שמייכל funny, יא, ס'איז דיר. און ער געבט אים עס. ס'איז געווען אזוי ווי הכו בסנוורים, זיינע אויגן האבן געזען עפעס אנדערש completely, ער האט אים אריינגעזיגלט אינעם paper, און דאס איז געווען די מונקאטשער פאספארט. so רבי שלמה זאגט אז ס'איז דא אמאל, די מונקאטשער פאספארט איז something that איז יו קענט סי, ס'איז beyond, ס'איז beyond, ס'איז נישט מיט אונזערע אויגן ארבעט עס. ער זאגט ווען א baby וויינט, א baby וויינט ווייסט מען וואס וואס וויינט די baby, ס'איז די מונקאטשער פאספארט. ער זאגט די דף, די גמרא הייבט זיך אן דף בית, נישט דף א', ווי איז דף א'? ס'איז די מונקאטשער פאספארט. it's something beyond וואס אונזערע אויגן קענען זען. מ'הייבט אן גלייך אהין. anyway, ואת האנשים די מענטשן אשר פתח הבית הכו בסנוורים, האט מען געשלאגן מיט א בלינדיגקייט, מקטן ועד גדול, פלוצלינג האט מען נישט געקענט זען, וילאו למצוא הפתח. ס'איז נישט געווען, זיי זענען מיד געווארן צו טרעפן דעם טיר. זיי האבן געטאפט און געזוכט דעם טיר, נישטא קיין טיר. ויעש גבראי דבשרה ביתו מחוי בשבריריו, מזעירא ועד רבה, פון די קלענסטע ביז די גרעסטע, ולאי להשכחו תרו, נישט געווען מיד פון טרעפן דעם טויער. ויאמרו האנשים אל לוט, און די מענטשן, די מלאכים, זאגן פאר לוט, עוד מי לך מען נעמט א tendency דא, ווער נאך איז דא דא? עוד מי לך פה, ווער נאך האסטו דא? חתן, האסטו איידעם, ובניך דיינע קינדער, ובנותיך דיינע טעכטער, וכל אשר לך בעיר, ווער נאך איז דא אין דער שטאט וואס איז דיינע relationships, אונז דארפן מיר שוין גיין, הוצא מן המקום, ברענגט זיי אלע אהער דא, because we gotta, we gotta act, we gotta leave. ואמרי גבראי ללוט, עוד מאן לך לן לך הכא, וועם נאך האסטו דא? חתני, בנך, בנותיך, וכל דלך בקרתא, אפק מן אסרא. פארוואס? כי משחיתים אנחנו את המקום הזה. זיי האבן באקומען א order. אונז גיימיר פארטיליגן דאס פלאץ. כי גדלה צעקתם את פני השם, ווייל זייער געשריי פון די געליטענע וואס האבן געכאפט דא, איז אזוי הויך גרויס געווארן ביזן ס'איז אנגעקומען צום אייבערשטן, ושלחני השם, דער אייבערשטער האט אונז געשיקט, לשחתה, to take care of. הרי מכוון אנחנו, יז אסרה דיין, הרי סוגיות קבלתן קודם השם, ושלחנו השם לחבלתו. ויצא לוט וידבר אל חתניו, און לוט איז ארויסגעגאנגען און גערעדט צו זיינע איידעמער לוקחי בנותיו, די חתנים, זיי האבן נאכנישט געווען חתונה געהאט, נישט געווען קיין איידעמער, ס'געווען חתנים פון, זיי האבן גענומען זייערע טעכטער, זיי האבן געהאלטן אין between יעצט, ס'איז מיר נאך קוים גערעדט, מ'האט זיך פונקט יעצט געטראפן, אזוי ביי די מחיצה, און ויאמר, ער האט געזאגט, קומי צאי מן המקום הזה, שטייטס אויף, מיר גיימיר ארויס פון דעם פלאץ, כי משחית השם את העיר ווייל דער אייבערשטער גייט פארטיליגן די שטאט, ויהי, פפפ, כמצחק בעיני חתניו, די חתנים די, זיי האבן נישט געוואוסט וואסערע מין language, לוט האט אויפגעוואקסן מיט אברהם, ער האט געוואוסט, די אייבערשטער האט געזאגט, די מלאכים, ביי אים איז געווען נארמאלע זאך דאס, אזוי ווי ביי אונז חסידים, דער רבי האט געזאגט אז מען זאל, מען זאל, דער רבי האט געזאגט אז מען זאל נישט שניידן, זאגסט פאר א גוי'אישע דאקטער, דיין רבי האט עפעס האט א medical degree? וואס איז, ביי אונז חסידים פרעגט מען נישט קיין קשיות, דער רבי האט געזאגט, דאס איז א מענטש וואקסט אויף אין א certain environment איז ביי אים דאס פשוט פשט, לוט איז אויפגעוואקסן מיט אברהם, ער איז אויפגעוואקסן מיט מיט הייליגקייט, מיט מלאכים, מיט די אייבערשטער זאגט, די אלע פרעמדע דארטן, נאכדערצו די די איידעמער זענען צוגעקומען דא, און זיי ווערן געוואר דא אז וואס? די אייבערשטער ווערט, ווער? מיר איז די אייבערשטער? די אייבערשטער גייט וואס טון? פארטיליגן די שטאט? דאס איז די most metropolitan, ווי מ'האט פריער גערעדט נעכטן, דאס איז די שענסטע שטעט, אזוי ווי כגן השם, כארץ מצרים, די גארטן, ס'האט געהאט די שענסטע ביימער, און די שענסטע זאכן, דאס גייסטו איבער? איבערדרייען. איך הער, הא? איבערדרייען וואס? זיי האבן געלאכט, ויהי כמצחק בעיני חתנו, ס'איז געווען ווי א joke. און פאק לויט ממלא עם חתנו נסבה בנושאי, ואמר קומי פקי מן עשו הדיין, הרי מחבל השם יזכרתו, די שטעטל גייט מען אונטערברענגען, והבה כמחייך בעיני חתנו, די חתנים האבן געלאכט. יא, די joke איז נישט געגאנגען צו לאנג, וכמו השחר עלה, אזוי ווי די פרי מארגן, די מארגן שטערן איז אנגעהויבן ארויפצוקריכן, ויאיצו המלאכים בלוט, וואו! די מלאכים האבן זיך צוגעאיילט דעם לוט, לאמר צו זאגן, קום, קום, קח את אשתך, נעם דיין ווייב, ושתי בנותיך דיינע טעכטער המצויות וואס געפינען זיך דא, פן תספה בעוון העיר, נעם זיי שוין, ווייל טאמער נישט וועלן זיי אויך בלייבן דא מיט דעם שטאט, וועגן די זינד פון דעם שטאט. כמעשה צפרא הוה, צפרא, צופרי, יא, ס'איז אזוי ווי ס'איז ארויפגעקומען דער צופרי, דער מארגנשטערן, און די חיקי, און האבן געלייגט pressure, די מלאכיו, בלוט למים, אז זיי האבן געזאגט, ניין ניין ניין, יאג דיך צו, קום, דבר יעש איצך, נעם דיין ווייב, ויעש תרתן בנוסח, און דיינע צוויי טעכטער, די אשתכחו מהימנן עמך, דילמא תלקה בחובי קרתא, איך וויל נישט אז זיי זאלן ווערן דא גע injured, okay? יו נאו, אז דו ווייסט וואס ס'גוט, קום פיץ אפ שנעל. וישמע וואס? ווער איז יא געבליבן אין די שטאט דעמאלטס? אלע חברה. אה, די חתנים? זעט אויס אזוי, כ'מיין די חתנים זענען געבליבן דארט. נאר די צוויי. ניין, די צוויי האט ער מיטגעברענגט. אה, so יענע זענען נישט געקומען. זיי האבן געוואלט, יענע וואך זענען זיי געגאנגען ממש ביי די שווער און ביי די טאטע. ס'קוקט אזוי אויס ווייל דא זעט מען אז ווען מ'האט ארויסגעראטעוועט האבן די מלאכים ויסט קוקן די פסוק וישמע מה, שטייט דריי מאל וישמע מה פארוואס? ער האט זיך פארזוימט ווייל ער האט נאך געוואלט נעמען פון די cash פון די safe, ער נאך געגאנגען יוי דריי מאל די זייט צוויי מאל די נאכאמאל איין מינוט איין מינוט מיש מיך נישט אויס דריי מאל די פיר מאל דריי מאל און די מלאכים זאגן ויחזיקו אנשים בידו זיי האבן געמאכט כאפן די הענט זיי האבן געזען די timer יא טוק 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 ער כאפט די הענט ויחזיקו בידו ביד אשתו אין זיין ווייב'ס הענט ביד שתי בנותיו די צוויי טעכטער בחמלת השם עליו נאר ווייל די אייבערשטער האט זיך דערבארעמט אויף זיי אויף אים ויוציאום זיי האבן אים ארויסגעטראגן פון שטאט ויניחוהו זיי האבן אים געלייגט מחוץ לעיר אינדרויסן פון שטאט. ויזעקה ויתקיפי גבראי בידי וביד איצי וביד תרתן בנוסי כרחם השם אלוהי ואבקי ואשרי מבור לקרתא. ויהי ויציע מויסם החיצו ס'איז געווען ווען די מלאכים האבן זיי ארויסגעטראגן אויסער די שטאט, ויאמר דער מלאך זאגט צו לוט, המלט על נפשך, האב רחמנות אויף דיין soul, ער האט אים געבעטן, דו ווילסט אים ראטעווען, במילא קוק אזוי, אל תביט אחריך, קוק נישט צוריק, don't look back, ער האט אים געווארנט, okay? Don't look back, ואל תעמוד, זאלסט דיך נישט בלייבן שטיין, בכל הכיכר, אין די גאנצע גראדן פלאץ, דארטן ביי די כיכר השבת, דריי דיך מיר נישט דא ארום, נאר ההרה, דאס איז דעם בארג, המלט, לויף אהין צו דעם בארג, אזוי וועסטו געראטעוועט ווערן, פן תספה, טאמער נישט קענסטו ווערן מיטגעכאפט מיט די גאנצע עבודה דא. והבה כד אפק יתנא לברא, ואמר חוס על נפשך, האב רחמנות אויף דיין זעהל, לא תסתכל לאחוריך, remember די instruction, קוק נישט צוריק, don't look back, ולא תקום בכל מישרא, בלייב נישט שטיין אין די גאנצע גראדן פלאץ דא, לטירו, צו דעם בארג, אשתו זיי וועסטו לויפן, וועסטו געראטעוועט ווערן, תלמוד תלקה, טאמער נישט, אז דו וועסט בלייבן דא, יופ, בלייבסטו deleted. ויאמר לוט. אליהם, און לוט האט זיך געבעטן צו זיי, אל נא אדון, אוי please, איך קען נישט, מיין פיס טוט מיר וויי, איך קען נישט לויפן ביזן בארג. ואמר לוט להם בבואי כאן השם, הננו מצא עבדך חן בעיניך, ותגדל חסדך. איך בעט דיך, איך בעט דער אייבערשטער זאג נישט אזוי איך זאל לויפן צום בארג, האט דיין קנעכט געפונען ליבשאפט אין דיינע אויגן, האסט דאך מיך געראטעוועט, ותגדל חסדך, און האסט פארגרעסערט דיין גענאדע אשר עשית עמדי וואס דו האסט געטון מיט מיך, להחיות את נפשי, צו מאכן לעבן מיין soul, ואנכי לא אוכל, און איך וועל נישט קענען להמלט ההר, איך קען נישט לויפן, איך קען נישט געראטעוועט ווערן נאר אויב איך לויף ביזן בארג, פן תדבקני רעה, טאמער וועט מיך צום שלעכטס דערגרייכן זיך צוקלעבן ומתי און איך וועל שטארבן. הא כאן אשכח עבדך רחמים קדמך, והתגייסו תביא סך די עבד עמי, לקיום את נפשי, ואנא, לית אנא יכול להשתזז ולתירו, איך קען נישט לויפן ביזן בארג, דילמא דתתראינוני בישתא ואימת, חלילה וחס כ'בלייב דא און כ'וועל שטארבן חלילה וחס. פארזעצונגען אם ירצה השם מארגן אינדערפרי, מ'איז דא 37 מארגן? היינט נאכט איז די יארצייט, וועט מען גיין פארברענגען אביסל.